mus, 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 coma, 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 coma. Jakka, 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 skera, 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 skera. Tau, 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 open, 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 open. Tapper, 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 kvar, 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 kvar. Skirtu, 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 skirtu. Íþróttir, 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 íþróttir. Mús, mús, koma, koma, jakka, jakka, skera, skera. Tá, tá, open, open, tapur, tapur, hvar, hvar. Skirtu, skirtu, íþróttir, íþróttir, teningar, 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 teningar. Hlaupa, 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 hlaupa. Hæð, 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 hæð. Ungfrú, ungfrú, ungfrú,
Ungfrú. Lof. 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 Gráta. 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 Plak. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Njóta. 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 Minnisbók. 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 Teningar. Teningar. Hlaupa. Hlaupa. Hæð. Hæð. Ungfrú. Ungfrú. Lof. Lof. Gráta. Gráta. Plak. Plak. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Njóta. Njóta. Minnisbók. Minnisbók. Svartur. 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 Sulta. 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 Fljótur. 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 Binda. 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 Bók. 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 Svangur. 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 Þörf. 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 Finna. Finna.
Finna. Finna. Tala. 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 Ást. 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 Svartur. Svartur. Sulta. Sulta. Fljótur. Fljótur. Binda. Binda. Bók. Bók. Svangur. Svangur. Þörf. Þörf. Finna. Finna. Tala. Tala. Ást. Ást. Dýragarðinum. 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 Snákur. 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 Fátækur. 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 Veður. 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 Sonur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fylla. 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 Þans. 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 Lexia. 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 Fara. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Snákur. Snákur. Fátækur.
Fátækur. Veður. Veður. Sonur. Sonur. Líta út. Líta út. Fylla. Fylla. Dans. Dans. Lexía. Lexía. Fara. Fara. Keira. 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 Benda. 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 Hugsa. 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 Von. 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 Thunt. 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 Litur. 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 Þyrstur. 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 Fylgja. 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 Andlit. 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 Kvenar. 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 Kæra. Kæra. Benda. Benda. Hugsa. Hugsa. Von. Von. Þunnt. Þunnt. Litur. Litur. Þyrstur. Þyrstur. Fylgja. Fylgja. Andlit. Andlit. Hvenar. Hvenar.
Klæðast. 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 Fingur. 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 Áhyggjur. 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 Gott. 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 Heimsækja. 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 Dóttir. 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 Bítu. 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 Stól. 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 Hamingjusöm. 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 Reyna. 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 Klæðast. Klæðast. Fingur. Fingur. Áhyggjur. Áhyggjur. Gott. Gott. Heimsækja. Heimsækja. Dóttir. Dóttir. Bítu. Bítu. Stól. Stól. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Reyna. Reyna. Út. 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 Íkring. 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 Froskur. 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 Tönn. Tönn. Tönn.
tönn yfir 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 brjósti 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 öxl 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 falla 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 frænka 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 skólaframboð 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 út út íkring íkring froskur froskur tönn tönn yfir yfir brjósti brjósti öxl öxl falla falla frænka frænka skólaframboð skólaframboð finnst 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 hætt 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 vatn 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 gafall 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 höggva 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 ein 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 sjá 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 bjóða bjóða
Bjóða. Bjóða. Reiðhjól. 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 Fyrirgefðu. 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 Finnst. Finnst. Hætt. Hætt. Vatn. Vatn. Gaffall. Gaffall. Höggva. Höggva. Ein. Ein. Sjá. Sjá. Bjóða. Bjóða. Reiðhjól. Reiðhjól. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hægur. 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 Olboa. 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 Frente. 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 Svaraðu. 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 Frábært. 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 Breyting. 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 Hjálp. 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 Grípa. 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 Baka. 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 Munni. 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 Hægur. Hægur. Olboa. Olboa. Frændi.
Frændi. Svarað. Svarað. Frábært. Frábært. Breyting. Breyting. Hjálp. Hjálp. Grípa. Grípa. Baka. Baka. Munni. Munni. Stóraðir. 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 Nautakjöt. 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 Lím. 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 Kýr. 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 Stígvél. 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 Fótbolta. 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 Hrópa. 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 Niður. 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 Armur. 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 Lögreglumaður. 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 Stóraðir. Stóraðir. Nautakjöt. Nautakjöt. Lím. Lím. Kýr. Kýr. Stígvél. Stígvél. Fótbolta. Fótbolta. Hrópa. Hrópa. Niður. Niður. Armur. Armur. Lögreglumaður. Lögreglumaður.
Dyrnar. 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 Hittast. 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 Svínakjöt. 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 Gult. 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 Fjölskylda. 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 Stort. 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 Auðvelt. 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 Leva. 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 Foreldrar. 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 Leon. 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 Dyrnar. Dyrnar. Hittast. Hittast. Svínakjöt. Svínakjöt. Gult. Gult. Fjölskylda. Fjölskylda. Stórt. Stórt. Auðvelt. Auðvelt. Lifa. Lifa. Foreldrar. Foreldrar. Ljón. Ljón. Stöðva. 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 Buxur. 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 Nemandi. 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 Klientur. Klientur. Klientur.
Klientur. Örugt. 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 Skrifa. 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 Drykkur. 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 Hratt. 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 Falleg. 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 Skrifborð. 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 Stöðva. Stöðva. Buxur. Buxur. Nemandi. Nemandi. Klientur. Klientur. Örugt. Örugt. Skrifa. Skrifa. Drykkur. Drykkur. Hratt. Hratt. Falleg. Falleg. Skrifborð. Skrifborð. Faðir. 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 Klukka. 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 Maga. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Taska. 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 Standa. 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 Háls. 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 Morgunmat. Morgunmat.
Morgunmat. Morgunmat. Tvo. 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 Tígristýr. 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 Faðir. Faðir. Klukka. Klukka. Maga. Maga. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Taska. Taska. Standa. Standa. Háls. Háls. Morgunmat. Morgunmat. Tvo. Tvo. Tígristýr. Tígristýr. Óhreint. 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 Höfðingja. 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 Hringja. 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 Rautt. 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 Hata. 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 Steikja. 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 Kennari. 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 Svín. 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 Umferð. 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 Segðu. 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 Óhreint. Óhreint. Höfðingja. Höfðingja. Hringja.
Hringja. Rautt. Rautt. Hata. Hata. Steikja. Steikja. Kennari. Kennari. Svín. Svín. Umferð. Umferð. Segðu. Segðu. Hoppa. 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 Samloka. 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 Kenna. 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 Sett. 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 Drepa. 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 Porca. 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 Sokkar. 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 Læra. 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 Vinnur. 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 Grætt. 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 Hoppa. Hoppa. Samloka. Samloka. Kenna. Kenna. Sett. Sett. Drepa. Drepa. Borga. Borga. Sokkar. Sokkar. Læra. Læra. Vinnur. Vinnur. Grætt. Grætt.
Loka. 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 Fett. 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 Fjólublátt. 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 Ömmu. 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 I. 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 Myth. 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 Hár. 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 Fjarverandi. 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 Þurrt. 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 Ljótt. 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 Loka. Loka. Fett. Fett. Fjólublátt. Fjólublátt. Ömmu. Ömmu. Í. Í. Með. Með. Hár. Hár. Fjarverandi. Fjarverandi. Þurrt. Þurrt. Ljótt. Ljótt. Þegin. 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 Busta. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Skæri. Skæri. Skæri.
Skæri. Slæmt. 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 Nef. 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 Gamall. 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 Ungur. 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 Sofa. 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 Hvolpur. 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 Fein. Fein. Busta. Busta. Aftur á bak. Aftur á bak. Skæri. Skæri. Slæmt. Slæmt. Nef. Nef. Gamall. Gamall. Ungur. Ungur. Sofa. Sofa. Hvolpur. Hvolpur. Björn. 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 Kalt. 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 Senda. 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 Illa. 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 Fá. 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 Klára. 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 Súr. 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 Sina. Sina.
Sína. Sína. Reiður. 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 Nýja. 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 Björn. Björn. Kalt. Kalt. Senda. Senda. Illa. Illa. Fá. Fá. Klára. Klára. Súr. Súr. Sína. Sína. Reiður. Reiður. Né. Né. Grænmeti. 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 Hönd. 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 Taka. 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 Mjög. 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 Ganga. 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 Einsog. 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 Aftur. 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 Starf. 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 Kanski. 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 Spyrja. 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 Grænmeti. Grænmeti. Hönd. Hönd. Taka.
Taka. Mjög. Mjög. Ganga. Ganga. Einsog. Einsog. Aftur. Aftur. Starf. Starf. Kannski. Kannski. Spyrja. Spyrja. Takk. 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 Sjóða. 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 Grár. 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 Möyr. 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 Hádegismatur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Lána. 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 Para. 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 Pils. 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 Hundur. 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 Takk. Takk. Sjóða. Sjóða. Grár. Grár. Möyr. Möyr. Hádegismatur. Hádegismatur. Fara framhjá. Fara framhjá. Lána. Lána. Para. Para. Pils. Pils. Hundur. Hundur.
Kennslustofunni. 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 Auga. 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 Skilja. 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 Blautur. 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 Matur. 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 Tvöl. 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 Lítið. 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 Stemma. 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 Móðir. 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 Glóm. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Auga. Auga. Skilja. Skilja. Blautur. Blautur. Matur. Matur. Tvöl. Tvöl. Lítið. Lítið. Stemma. Stemma. Móðir. Móðir. Glóm. Glóm. Eftir. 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 Ódýr. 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 Kanína. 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 Höfrungur. Höfrungur. Höfrungur.
Höfrungur. Hringur. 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 Köttur. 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 Athuga. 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 Kvöldmatur. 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 Velja. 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 Fíl. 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 Eftir. Eftir. Ódýr. Ódýr. Kanína. Kanína. Höfrungur. Höfrungur. Hringur. Hringur. Köttur. Köttur. Athuga. Athuga. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Velja. Velja. Fíl. Fíl. Læknir. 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 Draga. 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 Tannlæknir. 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 Bera. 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 Tilfinning. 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 Skýjað. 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 Blása. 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 Föt. Föt.
Föt. Föt. Deja. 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 Saltur. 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 Læknir. Læknir. Draga. Draga. Tannlæknir. Tannlæknir. Bera. Bera. Tilfinning. Tilfinning. Skýjað. Skýjað. Blása. Blása. Föt. Föt. Deyja. Deyja. Saltur. Saltur. Selja. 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 Flytja. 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 Kjúklingur. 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 Rannsók. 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 Kvíld. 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 Veikur. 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 Eldhús. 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 Teikna. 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 Hestur. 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 Leika. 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 Selja. Selja. Flytja. Flytja. Kjúklingur.
Kjúklingur. Rannsók. Rannsók. Hvíld. Hvíld. Veikur. Veikur. Eldhús. Eldhús. Teikna. Teikna. Hestur. Hestur. Leika. Leika. Sætur. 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 Önd. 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 Kaupa. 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 Ita. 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 Pennaveski. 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 Hreint. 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 Segja. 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 Þumalfingur. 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 Lesa. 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 Geitur. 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 Sætur. Sætur. Önd. Önd. Kaupa. Kaupa. Íta. Íta. Pennaveski. Pennaveski. Hreint. Hreint. Segja. Segja. Þumalfingur. Þumalfingur. Lesa. Lesa. Geitur. Geitur.
Telja. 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 Gott. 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 Nammi. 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 Draumur. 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 Brútt. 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 Geva. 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 Elta. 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 Blár. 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 Á. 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 Gera. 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 Telja. Telja. Gott. Gott. Nammi. Nammi. Draumur. Draumur. Brútt. Brútt. Gefa. Gefa. Elda. Elda. Blár. Blár. Á. Á. Gera. Gera. Fullur. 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 Kaldur. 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 Stutt. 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 Hlátur. Hlátur. Hlátur.
Hlátur. Tilstaðar. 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 Hlusta. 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 Vinna. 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 Vilt. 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 Fótur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fullur. Fullur. Kaldur. Kaldur. Stutt. Stutt. Hlátur. Hlátur. Tilstaðar. Tilstaðar. Hlusta. Hlusta. Vinna. Vinna. Vilt. Vilt. Fótur. Fótur. Á bak við. Á bak við. Snúa. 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 Vaxa. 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 Hrísgrjón. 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 Hafa. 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 Rétt. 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 Fiskur. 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 Líkami. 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 Skipta um. Skipta um.
Skifta. Skifta. Brjóta. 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 Fiskur. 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 Snúa. Snúa. Vaxa. Vaxa. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hafa. Hafa. Rétt. Rétt. Fiskur. Fiskur. Líkami. Líkami. Skipta um. Skipta um. Brjóta. Brjóta. Fiskur. Fiskur. Mála. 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 Krít. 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 Pepar. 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 Bæði. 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 Dýrst. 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 Setja. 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 Loki. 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 Skór. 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 Þykkt. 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 Nota. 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 Mála. Mála. Krít. Krít. Pepar.
Pipar. Bæði. Bæði. Dýrst. Dýrst. Setja. Setja. Loki. Loki. Skór. Skór. Þykkt. Þykkt. Nota. Nota. Nú. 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 Betur. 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 Sterkur. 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 Refur. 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 Afsökun. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Strokleður. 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 Erfitt. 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 Lágt. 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 Mjólk. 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 Nú. Nú. Betur. Betur. Sterkur. Sterkur. Refur. Refur. Afsökun. Afsökun. Horfa á. Horfa á. Strokleður. Strokleður. Erfitt. Erfitt. Lágt. Lágt. Mjólk. Mjólk.
Syngja. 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 Ríkur. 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 Halda. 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 Hattur. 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 Póstur. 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 Blæs. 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 Sitja. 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 Hníf. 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 Borða. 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 Era. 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 Syngja. Syngja. Ríkur. Ríkur. Halda. Halda. Hattur. Hattur. Póstur. Póstur. Blæs. Blæs. Sitja. Sitja. Hníf. Hníf. Borða. Borða. Era. Era. Snerta. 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 Kartöflu. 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 Byrja. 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 Brauð. Brauð. Brauð.
Brauð. Látt. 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 Synda. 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 Sykur. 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 Fluga. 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 Bros. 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 Snerta. Snerta. Kartöflu. Kartöflu. Byrja. Byrja. Brauð. Brauð. Látt. Látt. Synda. Synda. Sykur. Sykur. Fluga. Fluga. Dýr. Dýr. Bros. Bros.